Siyanamkela, Avalanche of Grace. Igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni. Sifunda uYeremiya wama-33 namhlanje, ivesi yesithathu. Sisathe chu ngokukhuthazana ngomthandazo. Ithi: "Ndinqule, ndikuphendule, ndikuxelele izinto ezinkulu ezinqabileyo ongazaziyo." Nakwilwimi likaJoji, i-NIV ibeka kamnandi kanjani? Ithi: "Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know." Sikwiintsuku zokugqibela ngoku, sithwele ubuhlungu. Masithwale, masithatheni ubuhlungu bethu sibone kuYesu. Sithi Yesu usiphile abantwana, sabathwala inyanga ezilithoba zonke. Abantwana ngoku sebephethwe yi-autism. Ayiveli kuYehova i-autism. Usiphile Yesu abantwana, sabathwala iinyanga zalithoba, sabakhulisa abantwana. Ngoku usiphe bengamantombazana. Nene ngoku abantwana sebesithi bangabafana, abangafana sebesithi bangamantombazana. Sincede Yesu, intervene empilweni zethu. We refuse, as the children of God, we must refuse to be ignorant of the devices of the enemy. Ithi 2 Corinthians 2 verse 11, ithi we are not, uthi we are not ignorant and we refuse to be ignorant. Siyazibona ii-tricks. Nawe ubuzibona nje ii-tricks, uyibona ukuthi hayi, le ayiyo kaYehova le. Yehova soze nje andinikele umthwalo nje. Buyele kuye, ufuna i-relationship nayo. Loo nto esibiza athi, "Call to me, ndinqule." Ufuna sibe ne-relationship. Ayinguwe kongokamamkeli uYesu Kristu. Ndincede umamkele uYesu Kristu, ungazuthi ilizwi lakhe alisebenzi, ungazuthi andiyiva kakuhle, kanti awuna-relationship naye. Yiba ne-relationship naye, ba ne-relationship noMoya oNgcwele, ba ne-relationship noJesus, ngoba usinikile the sword of the Spirit, usinikile ikrele nomoya, ilizwi lakhe. Kufuneka njalo nje wena uloku ukhala konke, namhlanje kunje, namhlanje kunje. Ukunikile, you have to fight back ngelizwi likaThixo. Naliya utsho njalo, uthi kuHoseya 9 verse 14, ithi: "Yehova, banike, banike Yehova isisu esiphumayo namabele owomileyo iintshaba zam. Namhlanje ndilungisa ngapha, kumoshakala ngapha. Banike isisu eziphumayo namabele awomileyo." Give them, Lord, the miscarrying wombs and the dry breast in the name of Jesus Christ. Sula iinyembezi, ixesha lokhala liphelile ngoku. Ziningi, sezininzi kakhulu izinto umtyholi asenzela zona. Alikho ixesha lokhala ngoku. Ixesha elikhoyo leloya straight ikrele lomoya, kwikrele lomoya. UThixo nathi, ungecala lethu, ungecala lethu uMoya oNgcwele. Uyesibiza, ndisithanda kanjani esi scripture? Uthi uzasixelela izinto ezinqabileyo, uthi zinkulu izinto ezinqabileyo, unsearchable, esingazaziyo. Asibuyeleni kuYehova, singabe sizithwalisa imithwalo engaka. Asibuyeleni kuYehova. Uthi izinto esingazaziyo, uthi uzasiphendula. What a powerful scripture! Uthi ndikuphendule, ndiza kuphendula xa ukhala kum. Sisisizwe, masibuyeleni kuYehova, siyokhala kuye, uzasiphendula. He's not a man to lie. Mjonge kakuhle kaloku uMaxhoba, uyakhawuleza. Ayithethi leyo uyayenza, akafani nam nawe. Akabethi hayi nam ndingumntu ndenza imisteyiki. A-a, ubuyithethile into usithumele wena, leli lizwe sithumele lona. Uyasibiza sibe ne-relationship naye. Uthi ke ngoku ke xa sisiya kuye sibiza yena, uzasiphendula. Uthi biza mna ngexesha lembandezelo, ndizawuphendula. Wena uzundiqule, wena uzundidumisa. Utsho njalo uPsalm 50 verse 15. Uthi biza mna ngexesha lembandezelo, ndizawuphendula, wena uzundidumisa. Asibuyeleni kuYehova, asibuyeleni kuYehova uzosilungisa.